uhambe uye emhlabeni ujonge zonke izinto, zonke photosynthesis zomhlaba wakho, into yobana umhlaba wami uzawulungela na uthwala lembewu, olhlobo lwembewu. And then sangabiza ke ngoku a good farm. Waphuma kumhlwayeli. Isengaba nguwe la mhlwayeli kuthiwa waphuma. Ijibhalo lithi waphuma kumhlwayeli, akutshona bani pha. Isenganguwe la mhlwayeli kuthiwa waphuma pha. Waphuma ke umhlwayeli. And then xa udibana noMeveni, yabona? Yes. Xa udibana noMeveni, umhlaba onameva, it is in your responsibility to deliver them. Yes. Khipha la meva. Udibane nolwalweni le umhlele qha kulwalweni. Ukhuthele yena qha ngulwalweni. Njengomfama uwanike wamandla ukulungisa umhlaba. It's one of your grace. Fune ulungisile. Ze ugqibeleni kuthiwa yawa ke mbewu. Noqaleni kwendlela funeka ubaqaphele. Ze uyazi ke ngoku into yoba umcimbi wami ndinemihlaba eyiyo. Uyabona ke sima uba ngaba kwiministry usebenza close ngolo hlobo uyasebenza, because it's nothing to do with your excitement yakho. Ayinanto yakwenza nayo, inento yokwenza nomsebenzi usondele ncakasana. Qha ininzi casuality kule nto ushumayela. Uvuyisa wena, wenza wena bemandi, uvuyisa wena notshomi bakho, ubizwe njenge international speaker for nothing. Because ubu-international abuxhomekekanga ekuweleni ulwandle. Ubu-international abuxhomekekanga ekuweleni ulwandle. Kuthixo akho phesheya xa isijonga umhlaba ufana namacingo la next door. Njengoba niyibiza country, yena kuye ilula ngolu hlobo, isesityeni sesandikanje intendeni yakhe. Akacingi bu-great xa usengapha, because umntu mnye. Mandikuthande bento international. Kule nto international, ayenziwa ngabantu abagcwele stadium. Mamela ndibonise. Uyabona kunebhanana eziyi-20, nama-apile ayi-20, nama-orange ayi-20. Uneefruit ezingaphi? Uneefruit ezintathu. Une-orange, unebhanana, nto noba zingo-100 but zintathu. Usengakwazi uthi ndizawuva i-orange, ndizawuva ibhanana, ndizawuva iapule, ibe laa fruit ikhoyo phayana uyive yonke noba izi-thousands yona. So bayakwazi abantu bagcwale stadium kanti ngabantu ababini ngokweekhathagori babini, zimbini ezantlobo zabantu eziphayana. Now wena ingavuyisa inyama yakho le yobona i-crowds, ingavuyisa nje inyama yakho, kanti luhlobo lunye, luhlobo olubini qha labantu. Awunabantu banintsi apha ngokukaThixo. Okay, mandikunika another example. uYesu uhamba uye entabeni, bayeza kuye abafundi bakhe bayi-12. Aba bantu bayi-12 babemele iikhathagori zabantu abayi-12. So kwakukhiwe isampuli kula 12. uYesu leentlobo zabantu. Take for instance, xa kuzawuthestwa amanzi akukhiwa mlambo wonke, kukhiwa nje ngepanyanyana njengapha, ujasanyana. Kuthathwe
kwenziwe report uba lo mlambo unje based on the sample. Yeah. So ndiyanikhuthaza le nto yothunywa is nothing to do nova kwakho kamnandi. Is to do with the responsibility njengomfama, njengoba nditshilo sincokolile nayo. Oh Lord. Yeah. Yeah. Lento yokucinga uba iministry inento kwenza nova kwethu kamnandi i-era lento. i-era. But all in all, umele xa usebenza umsebenzi omele kukunika i-results. Okokuqala, mayibe sengqondweni yakho lo mcimbi we-results. I-gospel yakho mayikwazi ukungena kulo ayithatha akwazi uyinika lo akwazi uyinika olandelayo. If ikwazile uyenza loo nto, funeka uzibize noko njengomntu onemaki oshileyo. Kodwa ukunegospel engakhuphelekiyo, it will be questionable. Malikuba njela kula kubuta kancinci kancinci. Yena bona bamntwana basemshelza ndiwonqele bazalwana. Oh Lord. So simanga sikulonto. Sikulento yoba imeli gospel yethu ukwazi ukupheleka. Kodwa ke emphasis yami kulento yoba umele noshumayelayo akwazi uzijonga sikhosana dynamics senhliziyo nento. Uyabona lento imele usetyenzwa lento. Uyabona into simanga challenge kukuthanda. Yabe kanjani? Kukuthanda abantu more than umsebenzi. Sothanda abantu more than oyithunyiweyo. Because abantu umuntu angavela ngongathi uyilento uyifunayo. Umuntu lula kakhulu ke kwezi nsuku umuntu athenda icawe yakho uthi isani yakho. Umuntu athenda icawe yakho wena uthi isani yakho. Umuntu athenda umcimbi icawe yakho is too early kube athenda oko uthi isani yakho. Funeka abe ubona ngasonye kulento nithunyiweyo. Yes. Niyavumelana nayo, uyayivuma lento uyibona kule kona uyibona kuyo, and naye willing it's either ukuyidlulisa okanye ukuyidemonstrate ngempilo yakhe. Therefore son, That is the son. awuzuthi umuntu athenda icawe yakho uthi son is too early. It's too early ukukhwaza abantu besons. Very early. And ayikwenzi greater lento yoba uthi xa unamadolo amaninzi agcwele njengalawa agcwele uthi zisandi zakho. Ayikwenzi greater loo nto. Into ekwenza great into yoba nikwazile na ukuhamba kumoya, nibone ngasonye na ngokwalento. Therefore abo bantu zisanzi. Uyabona kaphi into ndikhupha lento yovaka amandi. Andifuna umuntu uvaka amandi usetyenzwa. Ivaka amandi xa uThixo evaka amandi. Yes.
Abuthi wokuvaka manje ayincedisi lona. Nikhona abazalwane? Hallelujah. So sikhava iphi indawo kanene ngoku? Hayi. Masikhave le ndawo ithi. Masikhave le ndawo ithi. Xa umuntu efikile ezosabela efikile emhlanganweni wakho. Funeke ungcothile naku ungcotha. Okay. Funeka ungcothile umuntu kayisemhlanga. Okay, not umhlangano bese umuntu ohamba nawe. Yeah. Funeka uqiniseke ungcothile. Ungcothwa ngolhlobo. Yenze imessage luyithunyiweyo icace. Ngqotho. Ewe, yenza imessage luyithunyiweyo icace. Sebenzisa zonke izixhobo at your disposal. Sebenzisa sonke isixhobo sokwenza imessage icace. Into ezicacisa imessage kukushumayela imessage elandelelekayo. Structural engophuli scriptures. Yes. Kodwa engcinelwa scriptures. And then be structurally. Uyenze be structural umzekelo. Uba uzawuthi ndifuna ukhava kanti indawo ethi ubuzawuthi uYesu wavuka ekufeni. uYesu ubani wavuka ekufeni? Yes. Okay. Ayinawucaca lonto xa ngaba ushwantshwatha xa uthetha ngobuntu bukaYesu uthi wayengumuntu uThixo, wayengumuntu ngapha uthi 100% God, 100% man. Apha uyazicontradicta because uzawufaka njani xa engafanga akavukanga. Therefore funeka uqiniseke into yobana ufile ukufa kwakhe kuxhomekeke ekucaciseni ubuntu bakhe. Kwakucaca ubuntu bakhe xa kuthiwa ufile kwakho amandla amvusayo, loo mandla angaphakathi kuni ayawuyenza nemizimba yenu egulayo iphile. Izawuba lula uba inhliziyo yakho iaccepte because i-well structured ine-necessary details. So be consistent. Structure. Emphasize. Oh my God. Siyavana bazalwane? Yes. Hey, i-preparation yam ke bengeyiyo ke leyas. Indojile kanje. Sitheni kasi yamaphasi. Nikhona kodwa? Nikhona. Can ndingakwazi uthatha i-questions? Can I take questions? Kalo senza la leadership ebesithethe ngayo. Yiyo ke lesenzayo. Can I take questions? Or inputs so that sizocontinue ne-presentation? Hands up. Yes. Kakakaza input. Okay, question. Okay, mhlambe just a little bit input. Kwela phuzu umpostile uliraisile lokuba one uba international kanjani. Okay. Umuntu uba mama Yes, lento ba yes, international yes. elaqala uba international kanjani yabona. Uyabona ke ngoku apha umpostile unelizwi ne uthunywe kulento yelizwi nenhliziyo usebenza lando uncamathisa lando
and then ke ngoku ukwazi ukuyigcina kahle lo msebenzi as it was received from God uyakwazi uzala ngawo omunye umuntu lo msebenzi ajike ame ngakuwe nifana. Okay. So if usolo kuwenza ezo zinto ebantwini odibana nabo uthi umpostile umuntu ome phambi kwakho unabantu abamlalelayo somewhere. So into yenzekayo ke ngoku if wena uncuchile ekwazini ukukhuphela lento apha komunye umuntu kukho ndawo azawuya kuyo lo muntu afika ikhuphele naye. Wena ula eEastern Cape eMdantsane uthetha nomuntu ozawuya eAmerica afika beyotse lento ithetha apha eMdantsane uphuma umnya eJapan uphuma umnya ePPP awukho international na wena okukhuphela lezi zinto Ezimasimkhombe zakhe mangcwele ezi because ubu international masingabujongile esingesini. If kuthiwa ushumayela igospel local umzekelo ushumayela igospel yoba abantu mabaye kuxhela ibhokwe, it's very local lo message noba ungayithetha ngeEnglish ayo English edetermine ubu local nobu international. Yi-quality ye message enawukwazi uthwalwa nali China ubu international bayo. I-message elinokwazi China nalo ukupitiliza lento. Now ndiza ke ngoku into ethi ke ngoku usikhosana evasazi into ethi apha one can come and listen kuwe ungamdeleli kanti lo muntu uzayithwala lento ahambe nayo and then umsebenzi uwenzile. Ndike ndavuka ekuseni ngenye imini ekuseni ndavula ukhozi FM. Ndavula ukhozi kanti ndivula ukhozi ifoni yami ivaliwe kanti khona abantu abathi khawumamele nalo ukhozi ukho umuntu oshumayelayo apha umazelaphi lo muntu oshumayelayo bambiza igama andimazi uvumelana nathi ngemessage ncamashi. Uyabonakala ukuba kukhona umhlangano awahlala phansi sikhona kuwo waze wayivuma lento wayithetha wayivuma lento wayithatha. Uyabona ke i-message yomuntu wamanyanyana iyakwazi uthatheka. And then akayibambi ayibangele kuye because une responsibility yoba mayikupheleke. Umzekelo xa ikwazi ukwenzeka lonto usebenzekile. Usebenzekile. Amen. So ukuba structurally kwayo i-structure sayo ndenzile nje i-illustration encinci. Usebenza court ma'am uyayazi court. Court awukwazi uthetha into nobunyanisile but kube kwi-loophole kulonto. Ayikwazi umuntu onasikayo kuthiwa ngumthini opresidayo kulo case avumelane nawe because kukho izinto eziloophole. Niyazi ndinifundisa into apha ibe yi-1. Niyayazi inhliziyo yomuntu ifana ne-presiding officer ayikwazi uvuma xa kukho i-loopholes noba esithi ngentloko kodwa ayithi nqa because iya-preside office yomntu kanayibona le nto bazalana iya-preside inhliziyo yakho. Umzekelo xa uthetha into engathi nca noba ithethwa ngumuntu odumileyo ke loo nto yakudala idumile kona ewe kodwa ayithi nca ayibikho convicted. Akukho la conviction. Iyamamela ibonwe kodwa ke mandivume kodwa avume ngengqondo angavumi ngomoya.
kuba iinkcukacha ezi aziphelelanga, zihambe ziba nee-potholes. That is why bazalwane, xa sicacisa umcimbi kaYesu sima kuwo wodwa, sikuchazela uba yeyi noba uve kanjani ngumntu lo kwisigaba sokuqala, nguThixo kwisigaba sesibini. And then ke ngoku ukukhonza kwakho kuxhomekeke ekubeni uyivume loo nto, ukuze ubone uThixo esebenzile. Kuba ukufa kukaThixo kuyintsomi xa kuthiwa waphinda uThixo wamvusa. Kanti ufe nguThixo aphinde avuswe nguThixo. Ayicaci le nto. Masithi amandla ovuko liyeza. Kuthiwa jonga, thatha liyeza. Umntu uyalimaketha. Athe liyeza lingamandla ovuko lavusa uYesu. Aphinde athi lo mntu uYesu wayenguThixo amvusa kwabafileyo. Therefore inhliziyo nakho ithi hayi man, iyasebenza na xa kanti wayenguThixo lo mntu masoyezinovuka. Uphinde uthi wangena uYesu kwabafileyo, wafika uSathane edeka itafile. Sani banemincili kanishumayela because nizawushiya ii-details ezibalulekileyo. Le excitement niyifakayo, wafika wangena wakhaba itafile, wafika celebrate because akufuna uthetha ingathi uliqhawe, akaloqhawe, wafa. But wafa, le nto imvusayo yamvusa, kwakhona phakamayo. Therefore ngoku wena uthi kwisuku lokuqala wangena wafika uSathane, le excitement yakhe izawulahla iinkcukacha ezinecessary zokuphula inhliziyo yomuntu. ze le nto befanele ithathwa inhliziyo yakho izayireject inhliziyo yakho. Hayi ungixela ngamandla ovuko, kanti nalo uThixo nalo abantu okay hallelujah maniqhube kuba maniqhube. So phakathi kokonwaba kwethu ekushumayeleni masingazilahli izinto ezingalahlwayo. Ndiyibiza loo nto ke consistent. Okwesibini, yazi uyiqala le nto uyithethayo uba igqibelele ufuna uyophuma phi. Andithethi ngasamoni mna, ndithetha ngawe upresenta le nto uyithunyiweyo. Ngomnyaka ndandike ndahlala ndandifuna uachieva into ethi uYesu unguThixo uhleli ngasekunene sikabawo. Ndifuna uachieve into ethi phezulwini uYesu ubonwa njengembiza evuthiweyo kaThixo. Kanti ndiva ne ubonwa njengembiza evuthiweyo kaThixo, kuba umgubo, amanzi, utyuwa ziyakwazi bakhona, kodwa umphokoqo odityanisiweyo yinto. Icebo likaThixo lingumgubo, lingamanzi, liyityiwa. Kodwa uYesu eyigqibile le nto ugqiba kwakhe, le nto bayimbiza evuthiweyo kaThixo phaya emazulwini, yenza izulu liyonwabele lanti phaa. Lenza konwabeleke lanti phayana, azibone uThixo bathini kwenzekile. Ndifuna uachieva loo nto ke ngoku. Yandithatha u2 years ndishumayela ivesi elithi in the beginning was the word and the word was with God. Yandithatha
2 years every day kanti abanye bathi behleli phanga semva baqale John John chapter 1 wazomnyamezela uJohn lo4 icawe ndiyayimela ngoJohn kwi-cells sama ngoJohn kanti ekugqibeleni sifuna umenza umuntu uYesu sifuna ubonisa futhi ipotential kaYesu wayithathaphi sathi uYesu nguYesu sathi uChrist uChrist kanti sifuna ubonisa sifuna ukwenza sifuna wena ukopele kalula kuYesu xa kuthiwa imitate me sifuna into zazika imitating bani uzenzeke lula kuwo so that ungathi ayinakwenzeka kum simsondeze uYesu simbonise ubana lo unguGod the Son nguYesu lo unguGod unguGod the Son uChrist lo unguGod lo ngu-Son of Man kumuntu sibadibanise sibonise uhambo lwabo behamba yasisebenza lento wathi omnye umfo wathi omnye umfana solo lento ithetha i-contract wathi ndiyacela ukuze phepha skin yam kwaba iPasika uthi ke ngoyiPasika uYesu wabethelelwa wafa ndithi uyabona ke ngoku namhlanje ndifuna ungqilana nami kuba ngithi wafa ndandixoka nakanti umuntu kodwa hayi ngathi unyanisile ndithi ngakhe because namhlanje ndifuna efile kuba kuyiPasika nimfuna efile namhlanje and ngecawe nimfuna evukile ngonje ke ngoku niyayibona uba ndandisithini kodwa asingayiboni njalo thina besilungisela nje conference silungisela nje conference so consistent are very important amen i-emphasis ugcina istructure amen okugqibela ke kukumisa izinto kukumisa izinto ngokuba zifanele bazime kukumisa izinto ngendlela kufanele ba zimiswa ngayo uvulela leyo ne sure kwenza uthithisa ke ubusuku bonke nyana ubonile lo uthithisa nyana kukumisa izinto ngendlela ekufanele ba zima ngayo into yokukhonza inamandla xa izinto zimiswe ngohlobo efanele babe ngayo uyabona ke into ebuhlungu apha emhlabeni abantu ekufanele baphambili basemva abantu ekufanele basemva baphambili that is the painful ever abantu ekufanele basemva baphambili abantu abafanele baphambili basemva symbol yedithana kukumkhuba esidibene nawo wababuhlungu lo mkhuba we-greatness esiyifunayo isibulele le greatness and iBhayibhile ibrought xa ithetha ngento ethi ningahambi ngenyama hambani ngomoya ibrought ungayithetha ezintweni ezininzi loo nto kodwa mandiyithathe in this context kukho abantu simanga abazibiza nge-fathers because bane-resources bane-resources abanye bane-resources so they call themselves fathers because bane-resources but in a true sense abanayo into yokuzala in a true sense
abanayo into yozala in the true sense, but basibiza nge-fathers. But naturally, awunozibiza nge-father one with the other. Mandibe kanjani ndifuna uxwasa umuntu ongazelanga mhlawumbi. Kodwa xa ungenayo inature yobufana. Yes. Mandibe njalo, inature. Ibhlungu ke lento, ibhlungu in a way that abantu ekufanele bazifada kuthiwa zisons. Abantu ekufanele zisons bathi bazifada. Abantu ekufanele bazifada kuthiwa bazisana. Abantu ekufanele kuthiwa bazisana bazifada. Because the father and son ayithethi ngamuntu omkhulu komnye ngokaThixo. Ithetha ngokwazi ukunikezelana. Yes. Ithetha kwisense yonikezelana. Ayina age. Inge-order yonikezelana. Umzekelo, xa uzawuthetha ngo-Elijah, uthetha uzothetha ngoJoshua, uthetha ngoMoses. Sufuna phaya uyishumayelela laa nto uba kukho great kukho ngaphantsi komnye. Ngumuntu oqale umsebenzi nomuntu ogqiba umsebenzi. Ngumuntu oqala umsebenzi nogqiba umsebenzi. Ayinanto yabukhulu komnye phakathi. I-order kaThixo yoqalayo nogqibelayo. Ungayithathi ke ngoku lento as ubani into ubani great or whatever. But i-order uba ubani uqalile. Laa nto ibiqalwe ngubani igqityezelwe njengoba yayiqaliwe. U-Apollo, uPawulos uyajala. U-Apollo uyankcenkceshela. Uzawuthi loo nto. I-disorder ke ngoku u-Apollo etyala noPawulos enkcenkcesha. Kanti funeke uPawulos ahlwayele, u-Apollo ankcenkceshele, uThixo akhulise. Therefore apha ke ngoku sidibana kweli bandla likhoyo no-Apollo ehlwayela. Sidibana no-Apollo ehlwayela. Therefore kukhona ke ngoku lento ndibiza nge-disorder ezawusenza into yobana singade sifike lento yokusebenza close ncamashi entliziyweni. I-disorder uyawuthi ndandijile unoze ndivume ngenye imini uba abantu abasemva befana baphambili, abantu abaphambili basemva. U-Apollo sidibana naye ehlwayela, kanti ohlwayelayo uPawulos yena uyankcenkcesha. What a disorder. Zezinye zezinto ezikwi-thin line ebekumele uba sinobe ziyalungiseka, sinobe sizawusifumana isifundo. Amen. Bandiphinde le ndithi inzima lento yale nto yale greatness. I think ikhona le country ndiyayikrokrela apha kumehloko enifuna uthatha kuyo le nto ye-greatness. Ikhona le country enifuna uthatha kuyo into ye-greatness. Because the system ye-greatness, the system yasemhlabeni leya. Sino-embassy, sino-premier, sino-president. So kwayi-titles ezethu zichaza loo nto. Yintoni erongo ukuba ngumvangeli kwezi ntsuku? Ayonto right kuba ngupostile. Hence wonke umuntu erhalela but akapreside kula office as far as God is concerned. Akapreside kula office because as title zi-influencwe yile nto ye-greatness. Ilento uba benokuthiwa bendinguThixo benothi masiqale kuqala nakho umntu una-title then ibe ngumsebenzi ochazayo uba uyintoni.
uyabona nalapha kwezi erazeni kudala abantu besenza ifraternal yeapostles zodwa apostle gathering great supernatural power ministry nantsika gathering kuthiwa apostles zodwa yeah so idisorder ezinjalo ziyawuphazamisa umsebenzi Mankabelisi otherwise sawubonana late ne. Yes. Sabonana late apho khona sizawuthetha ncamashi, sawusondela ncamashi kengoku. Apho besibeka nje structure. Nje structure nje esi. Masondeleni kwinto yoba mhlambi manithethe ne-viewers all over the country and abroad. uPawulos dimbiza ngencutshe yomlimi. Alime ungaruka. Limise uyincutshe yomlimi uPawulos. And ndiyavuma mna uPawulos wayenguye umpostile. Yes. Anditsho kuba nitsho, nditsho kuba enze izinto ngazibhala. Yeah. uPawulos uyaqaphela into yoba yeyi iyamsokolisa iinhliziyo zaba bantu azimanga kakuhle. Yeah. Yeah. And afuna isizathu soba zintoni ezimisa kakubi inhliziyo yabantu. Yeah. Aqonde ibandla laseKorinte mana lisebenzeki. Asebenzeki manje ibandla laseKorinte. Yeah. Aqaphela into yobana tshini iinhliziyo zaba bantu zidisorganizwe yideath, kukufa, bayafelwa, baze ke ngokuba balimale kwehli death phayana, kusweleka abantu, zeke ngokuba baswelekelweyo babe nengxaki, iinhliziyo zabo ezi zilimale kuba baphumula izihlobo zabo, batsho balimala, ukulimala kwabo kuvalele ngaphandle ilizwe. Athi aqonda malibhale leta futhi, athi bazalwana andithandi ningazi malunga nabalele ufa. Xa ufunda la verse le ifunde emngcwabeni kithi yangathi wayesemngcwabeni uPawulos. Wayengekho emngcwabeni, wayeqaphela idamage eyenziwa kukufa. Wakungcono ndiyaadresse kungafiwanga because indilibazisela umhlaba. Akusebenzeki ngalento. Umlimi wathi wathi bazalwane andithandi ningazi. Kwafuneka akuadresse, akuchaze uba yintoni, ze osezawufelwa angakhali njengongenathemba. Because kunento simanje ningayaziyo, mkhulu umonakalo wenziwa kukufa ezinhliziyweni zabantu. Size umuntu ebethe bezawuza kakuhle ahlelwe yideath embi, ivele inhliziyo yakhe ivale, abuyele emva. Therefore nina enkonzweni bekumele uba nine-desk ze-counselling, nilungiselela ilizwi, izinhliziyo, nine-desk ye-counselling. Ningathembeli ngomngcwabo apho nizawufika nithi nisemvuselweni khona nijayive. Because xa egqitya ubhujelwa lo muntu ungakhange udilwe nalaa nto, usengangabikho ndawo kule nto yesivuno. Kukho abantu
ababexhomekeke kuni behlelwe zizinto naske nina nacinga uyiwaste ukuthetha naye ningxamele abantu basindiswe Thixo uvula umnyango nithi ngcwabeni nina uvula umnyango njani le nto ihlelo lomuntu izawulimaza isivuno Yo. Uzafuna phinda abe effective lo muntu. ufuna be thwalani uxanduva Hayi. thwalani Uxanduva. Umhlaba nembewu. umhlaba nembewu ufanele nitrain abantu kwidesk bakube kwidesk ndibalale ukuvakala zininzi izinto ezibekho kwidesk yazo for ukuqinisekisa into yoba lo mntu ancothulwa beva kuye kuba kukho umsebenzi omkhulu owenziwayo impumelelo yethu isekubeni into yoba lo mntu de wayiyona le nto uThixo ebethe makabiyo ukubhala bengicela omnye ndithi si uba abantu abaphambi kwakho bayi-30 bayi-50 abaphambi kwesikhosana bayi-1000 i-responsibility yakhe abayi-1000 100% wakhe uba bami bayi-20 i-responsibility yakhe Yeah. and then i-percentage yami ixhomekeke ekubeni uba bangapha abantu endikwazileyo successful ukubenza le Thixo afuna babe yiyo and then uthumo lwam ne-celebration yam nogqatso endifezileyo ixhomekeke kwabantu About 20. abaku-20 Not kwabo ba. so saningxamela kakhulu le nto yokucinga uba i-success yakho ixhomekeke ekubeni into yoba uthetha nabantu abangaphi Yeah. ixhomekeke uba abo uthetha nabo uyabazi ubatshintsha na Yes. Yes. My God. uzawutsho ke ngoku uye kuphunguza uthethe nabaphambi kwakho because uthi xa uthethe nabaphambi kwakho uba bambala uthi ndizibona ndifanelekile ndisuffocated ndizibona ndisuffocated uthetha nazo nge-suffocation because abantu funeka abo bantu benze le nto sobagqibile na Yo. ndibona ndisuffocated khona bafana bayabethitha suffocated andibona ndifuna uenlarja xa ithetha ngo-enlarja Yo. because abantu bo-enlarja naba masithethe naba sibathume so le suffocation uthetha ngayo uthetha ngoba uthi ufuna uvula iterritory ufuna iinamba zezinto nothing wrong kuloo nto nothing wrong kuloo nto kodwa andifuni sithethe ngayo singathethi nge-responsibility futhi awufanelanga noba ubafumana abantu xa ungayithwelanga uxanduva as far as i-preparation eyam is concerned uba structural whatever yonke laa nto amen ndithandaza ke mathandaza ndikhulu uthetha Yeah. uyayazi into yobana uyayazi into yoba le ndoda incutshe idlala ngentloko incutshe yomdlali incutshe yomdlali masigqibele kule ndawo ithi yabona simanga noba singathetha sithini sinoThixo sengxakini apha Yeah. noba singathetha sithini sinoThixo osengxakini ingxaki kaThixo nantsi uThixo mandiqale ndibonise le nto sinoThixo apho ongazuphinda ulungisa umhlaba ne asinaThixo oyophinda alungise lo mhlaba but nantsi into ayenzileyo uyakhumbula ukuthi masenze umntu ne masenze umntu wamenza laa mntu waphinda laa mntu wawa ngoku akathi masenze
umntu wenza umntu. Akathi ma Masenza. uya menza. Akathi ma Senza. uya menza. Njengoba emenza ke lo amfunayo, akazulungisa mhlaba, uza kwenza lo mntu Apha kulo mhlaba. kulo mhlaba. Into azawuyenza uthathe i-church, Yes. ibandla, wahamba waligcinisa le material aza kwenza ngayo. Lo mntu. Ibandla laba ngumgcini material yale nto Yomuntu ofuna ukuthini. Then phayana ku-Ephesians 4 verse 11 Yo, abanye. wabiza abanye pha. Eh. Awubabiza abanye wamchaza ukuza kanjani laa mntu. Wababiza wawugqiba wamchaza laa mntu uza kanjani. Kwi-Ephesians, kumaHebhere 1 verse 3 wamchaza nakasana ke ngoku, what yi-representative of his being, ungumqephukandiwe wakhe. Into leyibuza ke ngoku into yobana xa eza kwenza umntu onjeya inobinjani material. Yo. Xa eza kwenza umntu oyi-exact representation of his being, inoba injani imaterial. Incutsha yopheka, not thina nje sifambe sisitya nje. Incutsha yopheka ithi ubitye restu ithi kuthi kantsona lapha ndolini ngathi yavela nathi lapha akanguwe incutsha yopheka nje ndaselapha hawo incutsha yopheka Is my ingredient. kwenzeka ntoni apha kwenzeka ntoni mna. Hey, lento ndiyayazi kodwa uyijithe le cosmo ufake inantsika le. Bekumele bathina siyokrobela the being of God. Yes, sir. Yes, sir. Sawugqiba sithi ke mntakuthiwa ungumqephukandiwe lo mntu ufunwayo nguThixo, siyazi ubana what a material izawusenzela xa sifuna imaterial siyowe zibilini zakhe. Wekalo. Sitsho la material. So kuza kwenziwa laa mntu. Fortunately sekhona osenzekile Man. ngosibizwayo, sekhona Owenziwe. wacetyiswa owenzayo. Kwathiwa fix your eyes unto Jesus. Yenza le nto uyibonayo. Yenza le nto uyibonayo. Umile phayana njengomakajongwe ukuze kwenziwe laa nto ayiyo. Mamelani baze ndinixelele into eyimfihlo. Imfihlo le. If we are caught, iBhayibhile kuyafana ke nento zasekhona kakhulu nelanguage. If we are caught, phayana kuthiwa uthi ndimbonile ubani ebulala ubani. Yeah. Ibuzwa inkundla nguye lo, kuthiwa ewe nguye. Akazubanjwa ngoba wena uthe umbonile. Kuzawufuneka wakhe itestimony emchazayo into yobana nguye. And ungqina obuzawukholwa buzaba ngaphezu koba umbone ekemerini. Xa kuzawujajwa icase kaJulius Malema,
i-prosecutors zipresenta ezisubmitha into ethi nanku uphethe isibhamu ubuthoyi ungabuyothoyi akunamsebenzi nango ephethe. So icourt ithi asizumgweba okanye asizuyiconsiderisha ipicture, sizawuconsiderisa ii-details ezenza la picture ibe yiyo. Ewe uzawupresenta i-detail. Umzekelo, xa ndithi ndibone uYesu akunamsebenzi kanti unenwele ezimhlophe, funeka ndipresente i-testimony emenza abe khona nge-testimony. Ndithi xa ndithi ndibone uYesu leyo bandimbone enzani ayinamsebenzi kakhulu. Funeka ke ngoku ndize nee-details kwi-testimony ize ine engekho ibe nguye engekho, and then iyakwazi inhliziyo ukuthatha that decision, ivume ithi ewe mandibe ngumbanjwa wasenkosini. Iinkcukacha ezaneleyo ziyakwazi kuba asinaYesu unekhala kwisikilo. Ndake ndambona kwafika umfokazi wasibeka isandla phezu kwam. Umfokazi kandimbuza uba ungubani, ndakule obona izinto mosa ukuthi ubuza uphendula, wathi ndingusandla esikhulu umoya wegcwele, wabeka phezu kwam, kwavuleka amehlo ndabona uYesu emuva kwii-mountains. Ndatsho ebantwini ndathi kuye. But into endayibonayo phaa bazalwane, nangaphezu koba ndabona yena, ndabuya nee-details eze-testimony. Xa ndimpresenta kuni andizupresenta indoda ehamba ezintabeni, ndizawuza nee-testimony ezizamisa nawe umbone ngoku, nawe umbone ngoku. Izinto azizo because i-ingredients ento zakhe yena xa zivele kakuhle ziyakwazi uma zibe nguye phakathina kwethu. Kancinci ke mfana kuthi lo mntu uza kwenziwa, umhlaba uzawuphela. Nanzo into ebuhlungu, ezulwini asiyangohlala, kuyothestwa abenziwe, kuyothestwa lo segqityiwe nabenzekile. Kuyobekwa esikalini uthando lwakho nothando lwakhe, kuyobekwa esikalini ukuxolela kwakho nokuxolela kwakhe, kuyobekwa esikalini intobeko yakho nentobeko yakhe, zizawubekwa zonke esikalini. Mamela ke phaya ezulwini into engasukwenzeka, akukho thuba lakucacisa. Ezulwini kuyodlulwa, asenze umzekelo. Xa ubhala iphepha kwathiwa pens down, akusekho kubhala emva ko-pens down. Uyakorekithwa, noba ungathandaza uzawukorekithwa ngendlela ubhale ngayo.
ezulwini akuyanga kwenziwa nto uyokorekejwa and akuyanga ohlalwa uzawuvuywa akacingi uThixo uyincama laa nto wayebeyifuna ukwenza umhlaba nezulu akazuyincama laa nto kuba uba uthi siyezulwini sithetha ngoThixo yisakele laa nto ebethe umhlaba nezulu akazuyincama le nto qha ngoku wenza abantu abangazuphinde bawe le mbewu ayisebenzisayo ayivanga naxa kuthiwa uzokwenza oncamashini exact representative uzokwenza laa mntu and then laa mntu uzawubuya ezulwini. So funeka ujonge ke ngowena into yoba yeyiphi ebalulekileyo ukuba sezulwini yokuba lapha ungcono ube umke wenzekile kuba phaa ezulwini awuzukwenziwa pha ungcono umke wenzekile uphile ubomi obude engenzekanga uwastile uphile ubomi obufutshane enzekile celebrated and then phayana xa kufikwa xa kugqitywe la ceremony yonke yokusefwa la msefo bazalwane ungakulinga ukuphose kuba izawuqalelwa phantsi lo kuthiwa i-master plan of God atshilwe uThixo plana atshilwe uYesu eyenza ubonakala i-combination phakathi kukaThixo noYesu uqala ubone ngowona kuthiwa ke ngoku kuloo meeting kuthiwa ezamane zirhewula imambane phaa kuthiwa ewe ufanelwe akuzibakho mlithana ufanelwe kuze xa uchazwe ezi details kuthiwe ube inkosi ngenxa yezi zinto phela izulu kuthiwa la worshipa lethi aba nguye lithi Bhayibhile zonke iilwimi bakuthetha ngelwimi ke kuthetha ngetlanga zonke iilwimi ziyakuvuma azizube zivuma kuba zivunyisiwe and phayana bonke abantu bazawunikwa ithuba loba bapresente abantu babo abacinga babafanele bazawunikwa ithuba kuthiwe izana lo mntu nithi ufanele and then uThixo anominate uYesu kuthiwa it's time for a nomination sikunomi bawukhona umnye ozawunominate kodwa omnye uzothi baqale uYesu ukukhazwa uyawucela uhlala phansi because imfaneleko kaYesu babe ilanga iyawube ingenawunantsika ingenakuphikiseka izawuza ngee-details bazalwane la presentation izawubi khona in the judgment day yimessage yanamhlanje yebandla hayi man yo la presentation yile message kwenziwa ngayo lo muntu uba kuzobe kukhona ukonwaba simangile bazamane sithi pha nonwabile netromi yakho netromi zenu nibona uba yiyo yilaa nto sayifelayo yilaa nto sasafarishayo ngenxa yayo yiyo emva koko nabo ke abo benziwe ngayo bayawubekwa ndaweni xa bepresentwa kuthiwe ngabo aba bevunywa kuba xa bengenile abantu bayavunywa ikhona into ekuthiwa kukuvunywa apho khona kwenziwa i-declaration uYesu wafa wavuka xa ingena ezulwini uThixo wenza i-declaration wathi your throne oh God nathi sawube sibizwa ngento
esawube sibizwa ngayo sitsawubizwa ngayo abamandla onke ekuthi xa sibizwa ngayo sisuke thina ngokubizwa ngayo sidale izulu elitsha elidala libe lidlulile sawugqiba plus sawulidala ngopresentwa sawugqiba upresentwa silenze libe litsha njengalandlela uYesu wayenza ngayo itroni ibentsha kaloku khumbula itroni ebonwa nguIsaya uthi i-throne of God, i-throne ebonwa nguJohn uthi i-throne of God and the Lamb. Intsha, the venue was added when Jesus went there, seated in the throne. Nathi sawupresentwa asinathixo uzawuphinda adala izulu elitsha, sithi abazawulenza litsha. Sabonwa kuchapter 21 sisehla njengomakoti, sabonwa siyiJerusalem kodwa ihla phezulu, asibizwanga ngegama but kuthiwa siyiJerusalem, siyi-dwelling place of God. Sabonwa sisehla, sabonwa singumnquba. Kukhona bathi umnquba lo kaThixo unabantu, sehle njengomnquba. Kasifika khona siwenze mtsha nomhlaba, sifike emhlabeni kulaa nto ithe ndidala umntu abesemhlabeni iphinde ibuye, ayipheli into ayithetha, akoyiswanga uThixo. Siphinde sibuye, umbuzo sizawubuya sonke nawo. Umnqweno kaThixo yanga singabuya sonke, ngoba iyaziwa inani lemiphefumulo eyafunelwa imizimba, kuba yonke imiphefumulo yayikuye, yonke imimoya yayikuye. Xa isehla iyaziwa uba yehlelaphi, iyaziwa. Qha umthandazo wakhe nanko usenziwa nguPawulos uthi onga yena bonke bangabuya. Utho ngeThemetsho uthi onga yena bonke. Ingase sibuyeni sonke, ingase sibuye sonke. Uba kwakukhutsha imimoya 100 kungabuyi imimoya 10, 90 ingabuyi. Masimeni noThixo kulo mthandazo uthi onga yena bonke abantu bangabuya. Uke wathi omnye umuntu endibuza uba ixilongo lawuthini ngalikhala, ndithi ixilongo mosimanga uyayazi ukuba bonke yonke imimoya ikuyo, eminye imizimba ilahlekile, eminye imizimba ilahlekile kodwa imimoya ilahlekanga, yonke ikuyo. Qha ke ngoku xa kukhala ixilongo kuzabe kukhwazwa, kuzabe kuxelwa imimoya bekhangela imizimba yayo. Xa kukhala ixilongo, xa kukhala ixilongo kuzabe kuxelela imimoya iyokhangela umzimba wayo, noba watyiwa intlantsi izawukhupha laa mini, ngoba ixilongo kukuxelela imizimba, kuxelela imoya iyofumana imizimba yayo. Noba waba lithuthu izabuya nabo, kuba siyafuneka phaa phambi kwakhe xa kudlule yonke le nto, siyafuneka phaa phambi kwakhe xa kudlule yonke le nto, seyidlulile yonke le nto. Yazini ke bazalwane into yoba kwinto yonke enzekayo, kwinto yonke enzekayo, kwinto yonke enzekayo sizofuna sibuyile. And uThixo akenze umhlaba mtsha, sendiba kenzeni, akazutshintsha mhlaba, utshintsha thina kuba siyafuneka kuyo. Lo mhlaba sabuya ngawo, xa sibuya sabuya siwenze mtsha. Xa sibuya akazulungisa ngoku nithi ntoni le ye-weather, i-climate change, akazilungisa ne-climate change. Uyeke yonke into nento ayenzayo, ubhizi ngumntu bandlula imaterial alikayiboni nangoku,
hayi kude kube ngoku alikayiboni kodwa linikiwe, linikwe i-responsibility engaka. Wabiza abanye baba ngabapostile, abangaprofethi, abangabavangeli, bangabefundisi, kanti ngayo ufuna ukwenza lo mntu. Igama lenkosi malidunyiswe. Haleluya, haleluya. Let us pray. Let us pray. Come, Skosana, come and assist me. Let us pray. Let us pray. Let us pray. Let us pray. Enye into ewuhleli kabuhlungu umoya wami, into abayi-testimony xa ivezi uyakwazi umakha bekhona phakathi kwethu. Nabani na opresenta uYesu athi umbonile, inhliziyo yethu ayikwazi ukuba convicted and conviction until upresente ubungqina uyigwebe inhliziyo yethu uyiguqule. Ewe Moya Ngcwele sincede. Themba lethu likuwe. Themba lethu Moya Ngcwele likuwe. Ithemba lethu Moya Ngcwele likuwe. Themba lethu likuwe. Sinathemba libe ngaphandle kwakho. Sinathemba libe ngaphandle kwakho. Moya Ngcwele, kusemini namhlanje sithe qwatalala, themba lethu likuwe. Siwubhaqile lo msebenzi kodwa sinawo amandla. Wendithi Moya Ngcwele, siwubhaqile wona umsebenzi, sibonile noba uzakwenza ntoni kodwa sizibona sibancinci kuwe. Sipha amandla Moya Ngcwele, siyawadinga. Sipha amandla esingenawo, sipha amandla esingenawo. Sipha amandla Moya Ngcwele, sipha amandla.